आपसे नफरत है। अगर आप लोग प्यार दोगे, मैं भी प्यार दूंगा। Hello, sari kaham tei sanja kaham no ma hinsinai. Ang o video upload khaite khaite hinkhe sanja no wngwi thanai hai se. Aboni bagwi sanja kaham bo ma hinkha. Bahai tongbai, uansugo norok jotono kaham no tongbai nainai. Poila no norokno belai khe hambai, ano aswk support khai tongmani bagwi, tei ani video o aswk jora norok kwrwngwi tongmani bagwi. Hinkhe norok poila o chikonsa video nugwi mankha na, abo wngkha Goria Academy, je chini Jamatia hoda, hodarok, borokni a jaga thangwi chini bubagra haino hai speech rimani chwng khwnawi mankha. Chini bubagra sanani thangkha hinkhe chini bubagra onek strong no hai se. Chini bubagra chini bagwi jesa phano khlai mano hai se. Chwng bini kok samani, bini thangphai chwng nugwi sawi mano hai se. Chini bubagra no chwng poito chai manya, emon chini bubagra ni thani chwng mungsa nukya, chini bubagra no chwng bwkha bai, chwng kha bai khuk bai khe poito chasukgwi mano, poito chasukgwi mano. Bahai khe chini bubagra chini bagwi no kok sawi tongo. Chini bubagra tei alka neta hai politics ni bagwi kok saya. Chini bubagra tini haino hai saka, amo o je jorao chini thani officer kwrwi, teacher kwrwi, chini thani sikito borok kwrwi, o joraya. Amo wngkha 2025 ni Tiprasa rok. Uansuk di. O Tipra o tongthai jaga rikha, chathai jaga rikha, ha? Ri kwrwi sago langta langti phaibaimani, ri chumnani kangsa kangnwi mankha, borok haikhe tongnani rwngkha, abono jotesto hai se. Wngya khai husiar wngdi hai se. Husiar. Ang abono uansugo, kwbangma borok chini bubagrano kwbangma kok sao. Jorao dukho nango. Kha khamo ta. Bahai khe bubagrano hai sai mano. Belai uanama singcha ya da. Phiyaba chini Tiprasa twtwi jesuk phano hamya sawi tongdi, jesuk phano bubagrano mung hamya khlaina chaitogwi tongdi, o bororok salsa bubagrani yakung romwi ma kapnai. Obo pakka se, sure ma kapnai hai se. Tabuk je bubagra khai tongmani, abo chini bagwi simi ya. Mane, Tipra Motha je khainai, borokni bagwi simi ya. Bebak Tiprasani bagwino tini bubagra chini bagwi kok sawi tongo. Chini bagwi bui bai khuktwi musujak tongo. Chini bagwi bui bai hinjagwi tongo. O bisingo chini bororokbo bubagrano chaya hinwi tongo. Hingkhe o chaya hinairok baksa bo sao tamo hinwi sida se. Tabuk borok kha siya wngwi mankha na, borok salsa uansukgano. Ang sana muchungo borok uansukya. Tamni borok wngkha rang ma tangkha. Rang hingkhe belai lub phwnango borokno. Rang borokno komornani lamao tlango. Rang borokni langmano segwi tlangwi mano. Rang omsuk joratwi kotor. Phiyaba o rang kwrwi khe bo swngchar choliya. Haya da? Hingkhe aboni bo rang bo nango, tei borok khai o rang no nango. Borok dopha busu jora twi chini bagwi important, borok bo uansukya. Tabuk romdi bubagra je sawi tongmani, je chirigwi tongmani, bubagrano jodi joto Tiprasa rok, tini ang kebono hamya hinliya, kotor kotor politician rok bubagrano logi rikha taiko, romdi chini sir Reboti wngdi, chini sir Bikash wngdi, chini sir Rampodo wngdi, chini sir Jitendra Chaudhary wngdi, chini sir Radha Charan wngdi, chini sir Horidon wngdi, chini sir teibo tongo ble kwbangma, Ogur Debbarma wngdi, chini sir Bipin wngdi, chini sir Sopon wngdi, chini sir Sukla wngdi, tei Tipra Mothani je tongnai aborok to tongo no tongo. Joto baksa khai khorang tisakha hinkhe chini Tripura tikitsa, chini Tiprasa rok tikitsa naithokmani hai wngkhamo, tikitsa phan khamani hai wngkhamo, tikitsa chwngno bui borom rimani tikitsa kwbang hai wngkhamo hai se. Kwbang hai wnglak de. Phiyaba tini borok khai chwngno pori paikha hai se. Chwngno poriwi je sasukgwi mankha borok Tiprasa rok bahai, Tiprasa rokno bahai kok sakai Tiprasa rokno chwng paiman. Tiprasa rok obab, Tiprasa rok gorib, Tiprasa rok machaya, Tiprasa rok thani rang kwrwi, borokno omorok baino bebak chwng muthungwi toni mano. Borokno omorok baino chwng bebak chini kok khanarwi toni mano. Borok khai joto pori paibaikha. Chwng khe o borok je chwngno porimani, chwngno je porimani, abo chwng khe uansuk naiya. Uansuk naiya. Jemon chini borokni bisingo tongo nai do. Mane je, jesa borokno phano nwng sadi ta, bo hamya phano khlai tongkha, mui thokya phano songwi tongkha ta bo, chaphuru nwng sakha ta bono. Ba nwng mui songmani thoksuka bwle hin sakha hwnkhe o songnai tikitsa phutani phunugo daiko, bukung kotor hai ekdom sak sakno, "O, ang songmani thogo." Omo hai bini bwkhao kaisa feel phaisok paio nai. Ne chini o Tiprasa neta rokno khai wanjwi rok same hai kheno bebohar khaio. Tabuk romdi chini sir Reboti phano o dino bubagrano obo politics se hino saya diba. Hingke wanjwi masa phai sakha ta, "Reboti, tumi thik bolecho." Omo haino, omo haino hinwi sakha Reboti tikisa kha omo hai khe phaisinai. Ano kaham se sai tong le, omo hai yang bubagrano omo hai sakha yang ano kaham sai tongo, ang teibo sakha na. Same uansukmung chini Tiprasa neta rokni khe omo hai. Omo hai. Romdi nwng aro achuk tongmani jodu nwng aro achuk twtwi phano nini Tiprasani bagwi nwng thik kheno kok saka. Hino kaisa wanjwi phai sokphai khe bo tongthokjakma se jai kwrwi kha te. Aphuru khe o wanjwi rokbo kisa kisa maya khai tong sinai bono. "Ei, nwng tamo nang phona?" Hingke aphuru khe uansuk sinai bo, "O, ano maya khai bwle. Ang je samani kok khna bwle." O bhai wng sinai khe aphuru khai. Abo o character hingke chini Tiprasa rokni neta rokni sago tongo. Neta rokni sago. Tini je pok, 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 pok chirikhok tongnai, mane kok ya kokno twiwi chirikhok tongnai rok, je dophani kok saya, siringkai tongnai rok, borok tang saimaya ba, kirimani bagwi no bwle, kirimani bagwi no saya. Chwng saka hwnkhe chini seat manglak, baksa ba chaitogo je kaisa jaga tongmani obo da kogoi thangno. Baksa ba aron chaitogoi tongo, ang bwskangni election o kaisa chuk ticket da mano. Actually, kaisa borok ani aro phai comment khaimani tongo, "Nwng kuno kaham achukthai maya wngwi tongkha hinkhe, kaham bui bai respect rwjaya wngwi tongkha hinkhe, bubagrano kutuk di. Bubagrano kutuk kha hinkhe, o borok achukthai kaham mannai, bui bai sinijaknai, bui jotono kok sanai o borok." O kebengnai bodolni borok rok ta. Hinkhe bubagrano hamya saya sa khe o famous wngwi maya hai se. Famous wng thango. Famous wng thango. Abono borok torbo, torbo nokha nangding nangding tongbaio. Lok bai mani, tor bai mani ta. Ang bubagrano hamya sakai, ang kotor achukthai mano. Aphuru si borok uansugo. Ang aswk din sakai tamo khamo. Ang aswk din hai khe tahani buini utung tung rukthai tong. Ang social media phai YouTube chagwi kisa bubagrano hamya kudi rikhaino ang achukthai kaham mano hinwi sikha bang buphuru gudi kha wng bwle harok se uansukna borok. Harok se uansukna, ang je uansuknai ta. Norok nugwi mankha na je chwng bai belai no gana Assam. Aro tamo hinwi kaisa slogan rilaima norok khwda khna kha norok. Norok kaham kheno buji khna. Tripura ni, romdi Manipur hinkhe Manipuri, Nagaland hinkhe Naga rokni, Assam hinkhe Assamese rokni. Amo hai samani bo norok nugwi mankha na, khanai mankha na. Meghalaya hinkhe Khasi. Chwng khna khna abono. Phiya Tripura simi si chwng Tripura rokni, Tiprasa rokni wngwi maya. Satok pitok, hanang pinang, chini odhikar sekjago, chwng bujago, chini kok bai chwng, chini kokno chwng Roman bai swinani ma swiya, kwbangma. Mane chini Tripura bai se bui tabuk khai borokno phwrwng sio. O mohai tang thung. Chini jagano o Tripura hai wngnani chwng riya. Omo hai Tripura hai wngnani ta ridi kuno dino phano. Omo hai khe borokno giyan ri tongkha borok hai se. Phwrwngwi tongkha, sawi tongkha. Tripura no, Tripura khe kaisa wngo sing sio. Borokno phwrwngnani bagwi kaisa lama wng tongkha abo. Phwrwngthani sohoj kwlai ta kwlai. E Tripura hai tangna muchung nwng. Abo kaisa phwrwngmani, cherairokno chwng phwrwngya diba? Ei, nwng oro thango, bo dino kwlaima hai nwngbo da kwlaina muchung, chwng cherairokno omo hai khe phwrwngo. Jemon borokbo phwrwngwi tongkha tabuk tamo. Norokbo da Tripura wngma hai wngna muchung, wngna muchung hwnkhe, wngna muchungya hinkhe thik khe tongdi. Strong khai tongdi, kwrak khai tongdi. O kaisa borok phwrwng tongkha, belai lachima singcha hai se. Chwng North East ni bisingo Seven Sister hinjago. Seven Sister ni bisingo jotono thik tongo. Kaisano chini Tripura, chini Tiprasa rok. Chini jagao chwng bui bai, bui bai rule khaijak tongo. Hinkhe obo khwnawi lachiya diba je kotor kotor post o achugwi tongnairok lachina nango. Je Tiprasani kok sathani o Tiprasano kebengwi tongnairok abono khwnawi lachiya diba? Tini jodi thangkha khe se swngjagano, norok bwtwi bororok hinwi, norokni jagao norokni kok kwrwi, norokni phan kwrwi, norok yethek kwbai, yak kwbai se norok. Aphuru tamo uttor rinai? O, chwng thansa kwrwi hinwi sanani. Aboni bagwi sakha nokla bubagra ba thansa wngdi hinwi. Hwnkhe tamo thansa wngya ba? Tamo thansa wngya? Tabukni simino khwnawi tongkha. Nukha da Tripurani hani bwsarok kwmai tongbaikha, kwrwikha. Abo borokni cherairokno next generation o phwrwngthani o borokni bagwi bithi hai wngwi tongkha Tripura khai. Chini Seven Sister ni bisingo abo Tripura. Jodi abo hai wngna muchungya hinkhe, onnaino logi ta ridi. Chaya khai tongnairokno logi ta ridi. Kubuino logi ridi. Kubuino twi himna swrwngdi. Borok phwrwng tongo. Busu lachima singcha naidi. Omo hai lachima singcha tei kwrwi. Chini Tripurano twiwi bui kok sawi tongo. Sanaino, sure sanaino hai se. Je jorao Manipuro Kuki bai Meitei rok je somoi nanglaio, o jorao nukha na ble jesuk post kotor phano wng situng, resign riwi joto yakar phaibaikha hai se. Kuki rok resign riwi Kuki rok joto phaibaikha. Thansa unity hino bono. Ani dophano nwng hamya khlai tongo, ang nini aro montri, nini aro MLA wngwi ang tongsinai. Nini aro neta kotor wngwi ang tong tongsinai nwng bai baksa. Misti chawi cha nungwi kutui chawi. Ha? Nwng ani dophano se sokomornani bagwi nwng tiyar khai tongo. Hinkhe ang nwng bai bahai khe aro achugwi kuai chai tongman, nwng bai bahai khe misti chai tongman, nwng bai bahai khe cha nung tongman. Ang nangya nwng bai achukya, nini o post nini thani tondi. Resign, phai phaibaikha ble. Hinkhe nwng khe tamo phaimaya ba Tiprasa khai. Nwng Tiprasa wngwi tongkhai, nwng Tiprasa ni bagwi kaham nai tongkha hinkhe, nwng Tiprasa ni kok sao hinkhe nwng khai tamo phaimaya ba, je dino Delhi o kok sao o dino. Tamo thangmaya bai nwng khai. Nini Tiprasa ni bagwi kok sai tongna bole. Abo hai chini neta rok. O kebengnai neta rok. Wansuk naidi bai. Omo rokno change khainani thangkha hinkhe borokno, borokni mind to change khai da mano, khai da maya saimaya. Bwrwi chubura rok sama hai mayung kuthung no se change khai mano, kok khnanai mano hinkhe omo hai borokno tamo hinwi. O mayung kotor thik no hai phano buddhik giyan khe sobche borok mwnwi no rikha. O mayung ni khe giyan kwrwi. Kok khnao thik no, borok ni suk bini saka buddhi kwrwi. Phiya bo o borok mwnwi sulai bo buddhi gwnang le, mai kumun chai tongnai, bo khiu chung hai. Hinkhe bini brain no change khainani hinkhe abo nukjakya hai se. Borok change wngya jat se. Borok mayung ni slai phone se laio. Change wngya jat. Amo hai. Tini je bubagra je samani abono naidi do, norok teisa nugwi mannai. Ang o dino samani Delhi o je bubagra Agartala ani hin samani abono ang saya diba. Khoroksa ba khoroksa nuknai do, tini naitok khanai hin samani o ma line line se okhor se o line line. Tini same o dialogue o je bubagra samani o kok abo bo line line teibo nugwi mannai naitok. Chini borok rok no phai sanai swkang. Jonojati Morcha rok hoito biyang bo kwma kha sai se maliya, kono kok phan saliya. O amra Bangali rok chirikhok tongmani rok. Kono phan saliya, biyang jani kwmai thangbai kha. Chini IPFT ni, chini borok gwnang montri Sir Sukla, bo bo kok thaisa phano saliya. Chini GS Sopon sir, bo bo kok thaisa phano saliya. Khub uanama singcha bai absong. Khub uanama singcha. Belai uanao ta. Hingkhe aboni bagwino chwng bwskango ang ani video o ang baksa khe se selaijakna, tamo kok mang, kok mang, kok mang sai tong tei kok maya hai. Hingkhe o kok saphuru si khwnaya. O kok hai khe si tongya. Hingkhe chwng ma salaio, hai de ba? Chwng ekbar bai salai ya khe chwng 10 bar phano salainai hai se. Bwskango obono ang koina muchungo. Panchayat election tongo. Aboni yagulo hinkhe ADC election. Aboni yagulo hinkhe 2028 o Bidhan Sabha. Aphuru nwng tamo decide khai tong? Nini mind to tamo set up khaijak? O mind set up khaina tabukno jora. Mind bokhorogo dadi chwng chini ADC no rokha khaina nango. Chwng chini para o hamkrai tubuna nango. Hamkrai tubuna thakai chwng panchayat o chwng jitina nango. Obo mind o set up khaidi. O mind o set up khaiwi direct tala ripaidi. Tei aroni ta kok ridi hai se. Kwbangma borok tala lori ri phainai. Chabi sara khuluknani bagwi phainai. Phiyaba khulukna dorkar kwrwi. Tala mane tala. Strong khe ma tongnai hai se. Chwng je vote kajak rok, chwng borok vote rinani abo tei sana nangliya hai se. Tiprasa rok abono bar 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 wai wai waire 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 sawi tongo bubagra. Amo 2025 ni Tiprasa ni jug. O jug ya. Or o meaning tamo bujikha hinkhe chwng joto educated. Uneducated ya, chwng sio. Tabukni Tiprasa rok joto sijak. Omo samani phaising si thango kok. Tini bubagra je kok samani hamjakma rikhe hamjakma mannai. Obo sabno target khai kok saka sisi. CM, kaham khe uansuk naidi. Nwng Tiprasani bagwi kaham khainani uansuk khe Tiprasa rokbo kaham uansuknai hai se. Aswk Tiprasa rok chirikhogwi sanai tongma nwng nukya diba? Nwng Tiprasani kaham naiya diba? Tiprasani kaham naikhe Tiprasani kaham khaidi. Obo se bwle piyar do piyar lo. Hamjakma rinai borok se hamjakma mano. Ayang phaising target. Chwng bujina nangnai hai se bubagra bahai khe kok sa. Gabano tei bisi kok saliya. Norok to bebak no bujijak hai se. Ani aro comment je phaio. Sailab kwrwi. Joto understanding borok mang, bujinai borok mang, educated borok mang hai se. Borokni comment, norokni comment nukha khe ang baithang se kha bachai phaio hai se. Amsuk comment khaio norok. Norokni o comment nugwi kok saya khe tong se maya hai se. Busu jora tei muchung tong norok. Chwng Tiprasa rok yoknani. Abono nango, omo haino nango, aboni bagwino ang video swnamo. Norok bai kok ma sao, hamjago ang. Hamjago ang. Hingke abono pray khainai chwng chini Tiprasa ayuk lokthung, chini bubagrani sak kaham tongthung, chini bubagra ayuk logoi tongthung hai se. Hingke hambai, good night, malainai norok bai next video.